Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Illup iluanaarsaannermut futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni unammineq malinnaaffigineqarpoq tassaavoq uani unamminermi aappaluttunik kiateqassamaartut SAK Sisimiuninngaanneersut taavalu sungaartunik tungujortunik taartunik tunulinnik kiatillit tassaapput N-85 Narssaminngaanneersut. Taakku unamminerat aamma unammersuarnerit ingerlaqqinnissaannut pingaaruteqarpoq. Ugguuna pingaaruteqarami tassa semifinali amasinnaavinnaarpaat uku unammisuusussat marluk. Taamaattoq inissinniunnerit appasinnerusut taama sassinngorniunneq imaluunniit syv-ottenngorniunneq pillugu unammisoqarnissaa sioqqullugu puljip aappaani inissinnerit najoqqutaralugit unammeqqittussaagamik tallimanngorpat. Taamatullu unammersuaqataasut ilagiit kikkulluunniit ornigineq ajorunarpaat. Inissat kingulliit marluk inissinniuffigalugit unamminerup peqataaffiginissaa, taamaattumik ukua aamma taamatut inissikkumanatik sukataarumaartut naatsorsuutigisinnaalluarparput. Tassa målitigut nikingassutaat annikitsuararsuuvoq. Naligiissappata N-85 uani puljemi nummer 3-tut inississaaq. Kisiannili SAK ajugaassagaluaruni nummer 3-tut inississalluni. Minus 20-miipput N-85, SAK minus 24. Taamaattumik målitigut nikingarujussuanngillat, kisianni oqarsinnaavugut naligiiginnarneq nummer 3-nngornissamut N-85-imut naammappoq isertitat pissutigalugit. Taavalu ukunani arlaat ajugaasuusut nummer 3-tut inissikkumaarlutik qanoq pisoqarumaarnersoq minutsit 20 marloriarlugit arsaarnissamut piffissaliunneqartut naammassippat takujumaarparput. Kissassereerlutik aniartoreerput. Tassalu uani unamminermi dommeriusussat Hans Miki Geisler kiisalu Nivi Lemvig. Ungataani nakkutilliisuusussaq Paul Olsen pingajoralugu. Iseriartortussaanngortut maanna utaqqiinnalerpagut. Aajukua dommeriusussat siulliullutik iseriartorput. Hans Miki Geisler siulliulluni iseriartorluni. Tunuaniippoq Nivi Lemvig. Ungataani nakkutilliisuusussaq Paul Olsen. Taavalu SAK Sisimiuninngaanneersut aajukua iserput. Qaatigisinnaarput SAK-mut nalitoorujussuussaaq. Taanna qularnanngilaq målimiittuat pikkoreqisoq Peter Berthelsen unammersuarnerni unamminerni sinneruttuni unammeqataaqqissinnaajunnaarmat qutummigut ajoquseqqanini pissutigalugu takannalu ikusiuteqarluni paarlatsissamaatit issiavianni issiaqataavoq. Takussavarput Peter Berthelsen aamma siuaqataasarami, taamaattumik ilini tunioraattut amerlanerussuteqartuusitillugit inissitsillugit taamatut siuaqataasarami namminerluni aamma isertitseriarsinnaasarluni. Aajukualu tassa SAK-p arsartussai. Nummer 43 Peter Berthelsen tassa arsaqataassanngilaq, taamaattorli allattorsimaffimmeeqataalluni. Suisaasorivaat Hans Karl Olsen. Qillaq inuusuttoq nummer 14 ulluni siuliini aamma sukataarluataartartorujussuuvoq. N-85 arsartui. Taakku tassa aamma suli maannamut ajugaanikuunngillat, takussavarput uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersut. Unamminermi siullermi tassa Young Guns Futsalinut N-85 unammillerluaqqaarnikuupput. Tassani marloraarlutik Young Guns Futsal tallimaraartut. Unamminermili tullermi B-67-imut ajorsangaatsiarlutik. 21-0, taavalu SAK Young Guns Futsalimut 6-1-imik ajorsarluni, tassani aamma unamminermi Young Gunsinut SAK akiulluarnikuuvoq, taamaattumik pissanganarpoq una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Aakakkua SAK nilliaqatigiissallutik piareerput. Brian Christiansen, nummer 1-imik kiatilik, målimiittuussaaq. Siumut amerlakunuk, taamatut naalisangaavoq SAK. Arsarniut aamma nilliaqatigeereermata, tassa unammineq aallartiinnarianngorpoq. Sungiusaasuutigaluni arsartoq Hans Karl Olsen, SAK-rmiuni aallartittuni isersimaqataassaaq. Aamma nummer 8-mik kiatilik ulluni siuliini Mikisulu Kleist minutserpassuarni isersimasarpoq. Aamma iligiinni pingaarutilimmik inissisimalluni. Målimiittuusut aappaanut dommerit kiataat assingunngajammata immaqa nalornisoortoqalaraluarpoq qanoq pisoqassanersoq, kisianni SAK-p målimiittua Brian Christiansen aaqqanngitsumik tunniuteqarpoq taassuma kiataata qalipaataa N-85 arsartuisa kiataasa tunuani qalipaammut eqqaanartorujussuummat. Unammineq aallartippoq, SAK siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Aamma Malersu Frederiksen ulluni siuliini N-85 målimiittoq ajunngivissumik arsartarpoq. Angititaq Motzfeldt. Periarfissarsiorniartoq atornerneqarpoq. Sinaaniillu SAK arsamik aallartitsissaaq, Hans Karl Olsen tunniussereerpoq. Qanormita una periarfissaq atorniassavaat. Tassa puljip aappaani kikkut nummer 3-tut 4-tullu inissikkumaarnersut suli nalunarpoq, taamaattumik ukua unamminermi tulliuttuni unammineq sorlermiikkumaarnissaannut unammineq pillimanngorpat pisussaq kikkunnoorumaarnersoq pulje B-mi unamminerit naammassippat aatsaat paasinarsiumaarpoq. Mikisuluk Kleist periarfissarsiorpoq. Malersu Frederiksenip arsaq maannakkut tigulluartisereerpaa. Sinaaniit Qillaq inuusuttoq arsamik aallartitsissalluni piareerpoq, iliminut tunniutilaaginnarallarpaa. Hans Ole Kleist, imaluunniit Hans Ole Olsen. Isertitseriaraluarpoq. Hans Karl Olsen. Hans Karl Olsen, aap. SAK periarfissarsilluaraluarpoq. Uani unamminermi siulliulluni isertitsisuunissaminut suli periarfissarsiorput. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Qillaq inuusuttoq isertitseriaraluarpoq. Målit saanniit aallartinneqassasoq dommerit ussersorput. Tunuatigut eqqoraluaramiuk. Aap. Arsartut ilaat. Ajunngivissumik N-85-ermiut taanna isertitseriaraluarput. Kuluk Stach aatsaannguaq isertitseriaraluarmat. Aajuna arpatassinniarneqaraluarpoq kisianni iluatsinngitsumik. Eqqissisiusigallalaarput aasiit. Eriinnaq sukkatserialaarsinnaapput. Arpatassiissutigineqartoq Kuluk Stachip tunniussaa piareersimaqqissaarfigineqannginnami. Minutsit pingasut ingerlareerput. Uku unammisut piareerpata unammineq tulleq pissanganarsinnaalluartorujussuuvoq. Tassami semifinalimut anguteriarnissamut periarfissaq kingulleq kingulliusinnaavoq. Aqissiamut IT-79 unammissavaat. Ajunngivissumik SAK isertitseriaraluarpoq. Angutinnguaq Carlsen isertitseriartoralugu. Arsaq målisaanniit piippallaannarallarpaat N-85-ermiut. Tunniuteriagaq toqorseqqissaanngimmat SAK sinaaniit aallartisinnaavoq Gustav Fehr. Arsamik aallartitsereerpoq. Arlaat illuanut kamillartoorami. Kisianni suli piffissaq tassa ingerlavoq. SAK-minngaanneersoq Nicky Biilmann. Illuanut kamillartoorami. Una frisparkiusutut najerneqarpoq. Tassalu uani unamminermi frispark siulleq appariarfissaanik aamma asseramiuk. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq taanna Malersu Frederiksenip. Attorsimanngimmagu målip saaniit aallartissanngortinneqarput. Aamma arsap tungaanut asseriarluni aallarluaraluarpoq aasiit. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput. Tassani SAK-p tiguminerujussuuaa arsarneq. Gustav Fehr arsaarsinnarluni nammineq isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Aana periarfissarsingajapput Narsarmiut. Arsaq eqqissisiusinnarlutik sukariasaartarput. Teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq Kuluk Stach takanna piareerpoq. Ilimagisinnaalluarparput uuma unamminerup ingerlanerani Maniitsup timersortarfia innukkiartupallaarnerumaartoq unammineq tulleq pissanganarsinnaalluaqimmat Aqissiap Maniitsumeersup aamma IT-79-ip Nuumminngaanneersup unamminissaat. Aallarteriartoq aarsinngimmat. N-85 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aamma unamminerup maanna aallartisimalaalernerani arsartutik taarsillattaavaat. Uluk Stachel maannamut isersimangaatsiarluni. Nalorninartumik pigaluarpoq. Iserteriarneqaraluarpoq. Nuno Brandt isertitseriartoralugu. Nusukkamiuk una pisoq takulaariarlugu frisparkiusutut nalunaarneqassaaq aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqariaannaavoq. Aamma taanna frisparkiusinnaagaluartutut nalunaarneqareerpoq. Tamarmik ataasiarlutik, taamaalillutik frisparkertitsereerlutik. Teqeqquanit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Brian Egede piareerpoq. Jangititaq Motzfeldt. Saaraluarpoq. Qillaq inuusuttoq suli periarfissarsiorpoq. Jangititaq Motzfeldt arsaq tunniuteriakkit unitseriakkit iluatsinngitsuulaaramiuk. Anførerit misiligaluarpoq. Arsarneq N-85 illersortarfiata nalaaniittorujussuuvoq maanna minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareerneranni aamma unammisuusut eqqissisilaarniannguatsiarpai. Jangititaq Motzfeldt aamma Hans Karl Olsen. Takanna quilanortalilaaginnarpaat. Aamma imminnut naalleraatilaarlutillu piunaramik. Qillaq inuusuttoq isertitseraluarpoq, teqeqquani illu SAK arsamik aallartitsissaaq. Sumisaasiutigaluni arsartoq Hans Karl Olsen. Sinaaniit arsamik aallartitsivoq. Unoqqullugit ingerlariarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq. Suu. Qillaq inuusuttoq. Jangititaq Motzfeldt målit toqarlualaavikkaluarpai. Målinittorlaanut toqarluaannarlugu. Qaninngaanniit assut sakkortusarpoq aamma Jangititaq. Nauleriaraanni. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Qillaq inuusuttoq. Unamminerup maanna aallartivalernerani isersimangaatsiarpoq aamma SAK-p arsartui taakkuinnaapajaarput. Suu. Isersimasuusut. Aamma suliartik ajunngitsumik Ingerlakkamikku. Isertitseriassalluni piukkuuttaruttorluni angititaq kuaakkami. SAK tassa minutsit quliiluariaat siulliit ingerlareerneranni arsamik tigummisipilorujussuuvoq. Una tunniuteriagaq aamma iluatsinneqanngilaq. Aamma tikipallattaramikkit N-85-ermiut arsamik tigusiniariartut. Arsap apuunnissaa amigaatigiinnalinnguatsiarpaat SAK-rmiut. Una qanormita. Målitaannguanniit N-85 periarfissarsigaluarpoq Martin Sikimsen. Periarfissarsigaluarmat Kuluk Stach. SAK tunniussaq minutsit qulingajaat ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Tikiaarneqartaramik tunioraannertik N-85-ermiut inissivinnaveeqqavaat. Minutsit qulit siulliit SAK arsamik tigumminipilorujussuuvoq. Isimmissillaqqippoq assut. Taamaappoq. Angititaq Motzfeldt. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Periarfissarsingajuulersorlu. SAK-minngaanneersup Gustav Ferrip asseqqarluinnarpaa arsaq uani eqqorpaat tamarmik. Gustav Ferrip kingulliulluni attorlugu. Qillaq inuusuttoq periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Milan Kreutzmann isersimavoq. Aap. Sinaaniittoq akorsisinnaanersoq misilittarneqalaarallarpoq. Minutsit qulit inorlugit amigaataapput muminnissamut. SAK tassa minutsit taakku siulliit ingerlaneranni arsamik tigumminipilorujussuuvoq. Målimiittortillu siuaqataatitsiaraluarpaa taanna inissaminut peqqikkiartorpoq. Arsaq sinaaniit N-85-ermiut aallartissavaat. Tassa teqeqquani taama. Una tassa pulje A-mi nummer tre-nngorniunnerusoq oqaatigisinnaavarput, suli tamarmik pointinnannikuunngillat. Taamaattoq isertitat eqqarsaatigalugit SAK N-85-iminngaanniit inissisimalluarnerulluni. Målit toqarluaraluarpaat aamma sinaaniit N-85 aallartitsissaaq Kuluk Stach takanna piareerpoq. Qeqquaniit aallartitsissapput. Erik Isaksen misiligaluarpoq, aamma sinaaniit aallartitsissapput. Qeqquaniunngitsoq sinaaniussaagami dommerip Hans Miki Geislerip taamatut ilisimatippaa aamma Qeqquaniit. Arsaq sivikitsuaqqamik tigummisareerlugu tigummingaatsialerpaat N-85-ermiut maannakkut. Kisianni aamma målip tungaanut isimminniaqattaartupilorujussuullugu. Periarfissiissutaasumik Kuluk Stachip unammisani periarfissillualaavikkaluarpaa taama piniarani. Suu, Angutimmuaq Carlsen. Suu. Tunissutip angigaluassusaa. Suu. Qillaq inuusuttoq periarfissarsiorpoq. Arsartut ilaat dommeriminngaanniit. Oqaloqatigineqarallarpoq. Nakkutilliisarfiup eqqaatigoortoq. Sakammagu taanna nerriummat aportoqarsinnaanera taanna pinerunnguatsiarpaat. Martin Sikemsen, nummer 10. Kisianni imatut frisparkiusimasinnaasumik tikkuaasoqanngilaq. Suu. Ingitilaq Motzfeldt. Qillaq inuusuttoq SAK-mi isersimangaatsiarpoq. Suu. Anførerillu sungiusaasuutigaluni. Aamma N-85-ermiuni Kuluk Stach taamatut isersimangaatsiarpoq. Ulluni siuliini ajunngivissumik arsartaqareerluni meterit ungasissusereqqusaasut ungasissuserisassaammat Nivi Lemvigip dommeriusup oqaluutilaarniarpasikkaluarpaa. Agginngilluinnarporli. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Taakku inussat marluk takutillugit ussersorpoq Qillaq inuusuttoq. Tuniorateriarnissamut immaqa sungiusarsimasat ilaat aallartinniarlugu. Aana isertitseriarnissamut Hans Karl Olsen periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput muminnissamut, suli isertitsisoqanngilaq. Naligiinnarneq uani puljemi tre-nngornissamut SAK-mut naammappoq. N-85. SAK målitigut inissisimalluarnerugami. SAK. Nå, op. Aamma Siusingaatsiarluni SAK arsaariniaalluni aallartittarami N-85-ip tunioraanniarnera muminnissaq sioqqullugu arsaannermi ajunngitsumik akornusersoqattaarpaa, kisiannili arsaq apuunnaveeqqallugu. Miki Sulu Kleist anisimammersoreerluni. Maanna isersimaqqilerpoq nummer 8 kiatilik. Christofferip arsaq anisimmagu. N-85 aallartitsivoq. Periarfissarsingajapput. Aana, periarfissarujussuaq. SAK pissarsiarigaluarpaa, suli periarfissarsiorput. Aammali kuaalluni, Christoffer. Perutsoq, ilaatigut orlullattaarpoq. Nalaatsornikkut periarfissannguutileraluartoq iluatsinngitsoq ilaaqattaarpoq. Suu. Nukillalaarnarunartoq. Soorlu suna tamarmi piarisuusiinnartoq SAK-mut aatsaat. SAK teqeqquaniit aallartitsissaaq. Taannali iluatsinngilaat, Angutinnguaq Carlsenip tunniuteriakkit iluatsinngimmagu. Sinaaniit aamma taarsiineq utaqqeqqaalaarniarpasikkamiuk Miki Suluk Kleistip. Minutsit arfiniliunnaarput muminnissaq sioqqullugu. Angutitaq Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Ullumikkut iluatsitsivallaanngilaq. Ulluni siuliini iliminut malunniuteqarnerungaatsiaqattaaraluarami. Arsalerillaqqittartigaluni arsaq annaallattaavaa. Suu. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. SAK-p arsartuaanni paarlakaajaaterusaartuarput. Assut aamma tunniussillaqqippoq. Suu. Kuluk Stach. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Kisianni unamminissunut siuliinut sanilliutissagutsigu kisimiilluni arsamik ingerlassiniaqattaarnerat uani unamminermi takussaangaatsiarput, unammisut siulii tunioraanneq sakkuingaatsiarlugu ingerlanikuusut isiginnaarpagut. Unamminerit taamaattut timimik katuffiungaatsiartut eqqarsaatigalugit. Tassa pingaarutilerujussuusarpoq aamma sungiusariaatsimmi assigiinngitsorpassuummata ajoqusernaveersaarnissaq siunertaralugu naggussat nukiisa aamma sammilluartarnissaat una. Suu. Sammittaannertaqangaatsiarami sooqqoq. Sangusuuallappat imaluunniit singernikkut allatigulluunniit ajoqusernerit pilersinnaasaramik qasulerneq takkutsillugu pingaartumik. Aanaanngitsoq Motzfeldt. Ullumi soorlu ulluissaarpallaanngitsoq. Ulluni siuliini sanilliullugu. Mikisulu tunuaniit sakanneqarmat una frisparkiusussatut nalilerneqarpoq aana. Isimmissoreersoq tunuaniit sakakkamiuk. Aap. Taamaasillunilu uani unamminermi frispark siulleq. N-85 tungaaniit. Tassuleersaarlugu isertitsivoq. Qillaq inuusuttoq. Isertitsisoralugu. Tassa Angutinnguaq Carlsen. Sakkortuumik isimmitsigami. Aana. Aap. Urinittoq SAK-rmi aamma Peter Berthelsenimit kingoraartaalluartupilorujussuuvoq. Suu, suu. Oqajaartoorput. Unammisut naligiitsilerlugit. N-85 isertitsivoq. Piareersuartoqanngitsoq taakaniittoq tunillualaavikkamiuk. Aamma ajunngivissumik iserteriaraluarpaa una kingusinaarfigiallammagu Qillaq inuusuttoq. Frisparkiusutut aamma nalilerneqarpoq. Aajuna. Suu, arsaat isigaa. Team timeout. SAK-miit piumasarineqarpoq. Una piareersimanngitsuugallannikkut isertitsiffigineqarnerpivoq. Suu. Unammineq aallartimmalli N-85 parsartui qanillilluaqattaartupilorujussuullugit SAK akornusiilluaqattaareerluni soorluuna. Minutsit kingulliit qasukkaamilaaqqasut N-85 taamaasilluni arsamik ingerlatsinissamut. Suu. Periarfissaqarneruleqqasutut illuni. Isertitsiffigineqarnertik aamma N-85-ermiut allaannginnamik sukariaatigiinnaraat. Suu. Uku isertitat marluk malisungaannarput. SAK-p isertitaa kingornalu N-85-ip isertitaa. Muminnissamut minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Målimiittortik siuartingaatsiarpaat SAK-rmiut. Arsaq annaanerusaaqqissaartariaqassavaat, team timeoutimut taanna Immaqa eqqartugassat ilagisimavaat. Aap. Taamatut arsaannissaq mianersorfissartaqarpoq. Arsaartikkaanni målit inoqanngitsut isertitseriarfigineqarsinnaammata. Pingaartumik siuangaatsiarami målmandi. Suu, tassa målmandit siuaqataasut qeqqa siumut qaangerujussuarnagu siuaqataasaramik. Taama siuangaatsiartigigami kingumut arpaffissaa tallingaatsiarami. Minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Akisulu Kleist periarfissarsiorpoq. Målimiittuat Brian Christiansen isertitseriaraluarpoq. Tassa Angutinnguaq Carlsenip sakkortuumik målip saanut isimmitaa SAK-p siullermeerluni isertitsineranut aallarniutaanikuuvoq. Taamatorluinnaatsaarluni pisoqangajavippoq. Teqeqquanillu maannakkut N-85 arsamik aallartitsissaaq, minutsit marluinnanngorput muminnissamut. Aamma Angutinnguaq aneqqiarneq ajorpoq SAK-mi. Maannakkut aamma oqajaarpallaarpoq. Immaqa ukua ersinngitsumik siutequtereqartut. Nangititaq Motzfeldt siumorigaluarpoq iliminilli tunisaqarani. Aana periarfissannguutissanerluni. Aarimmi. Arsaq anguneriniarsuareerlugu Nangititaq Motzfeldt isertitsivoq. N-85 siuartillugu uani unamminermi SAK 1-0-imut siuaqqaarnikuuvoq. SAK målmandip illuatungaa ilimaginerusimagaluarpaa, taava kisianni pakasarpaa tassuunakkut. Unamminermi siuliini sanilliullugu una frisparkiussaaq arpariarfissamik assiginerugami. Suu. Tassalu N-85-ip muminnissaq sioqqullugu frisparkertitsinerisa sisamaat. Aamma SAK-p frisparkertitsinerat isertitaa allassimaffiani ikkukkaluarpaa kisianni iluarsilivippaat. Aajuna iluarsivoq. Minutsit sinnilaannguarlugu amigaataavoq. Seqqerikalippoq aamma. Angutinnguaq Carlsen, nummer 7. Qillaq inuusuttorlu taakku marluupput SAK-mi muminnissaq sioqqullugu isersimangaatsiartut. Minutsi ataasiuinnaarpoq. Qillaq inuusuttoq periarfissarsinngujoorpoq. Alutsinngilaarluguli. Sinaaniit N-85 aallartitsissaaq. Muminnermi aamma siuarsimalaarneq eqqarsartaatsikkut sunniuteqarsinnaagami imaluunniit pingaaruteqarami. Suu. Kuluk Stach. 85-iminngaanneersoq Brian Egede, periarfissarsiortitsereersoq. Qillaq aamma sulisupilorujussuuvoq minutsini isersimaffigisamini. Sinaaniit N-85 aallartitsissaaq, sekundit 25-annanngorput muminnissamut. Ungasissuseeqqusaasoq Nivi Lemvigip qaasitsissutigereerpaa. Aamma. Takasangajaavippaat. Angusinnguaq Carlsen. Inuussinormini iluatsitsinngitsuulaarpoq, una Qillap inuusuttup angumeeqqarluinnarpaa. Kuluk Stach muminnissaq sioqqullugu N-85-ermiunit aamma ajunngivissumik arsartoq isertitseriaraluarpoq. Arsap isimminnerata kingorna asseeriartoq SAK-minngaanneersoq Gustav Fehr. Unammisumik arsaataanut eqqortikkami taamaattumik tusialluni aniartorpoq. Sekundit arfinillit suli isertitsinissaq angumerineqarsinnaavoq. Sekundit marluinnanngorput. Tunniunneqarniariartoq. Tiusisoq ingerlatiinnavik soorlu målip tungaanut isimmitsisariaqassasoq. 600 sekund, sekundia taallugu. Ala, iluatsingajaavippaat sekundiuinnaartoq. Muminnermi N-85 Narsaminngaanneersoq siuaqqavoq marloraarluni, SAK ataaseraartoq. N-85 uani unamminermi ajugaasinnaaguni uani puljemi nummer 3-tut inississaaq, kisianni suli minutsit 20 ingerlaqqaartussaapput. Muminnissaq sioqqullugu SAK arsamik tigummingaatsiarnikuuvoq. Takussavarput mumereernermi arsaannerat qanoq ingerlajumaarnersoq. Minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallaleriarluta.